Çöp kamyonundan gelen ağlama sesi duydular, buldukları şey karşısında adeta şok oldular. 2017 yılında Amerika'da çalışan iki temizlik işçisi sıradan bir gün çalışma sonunda vardiyalarını bitirmek üzereydi. Temizlik işçileri bölgedeki çöpleri toplamış, araca doldurmak için sabırsızlanıyordu. Her ne kadar basit gözükse de bu iş o kadar da basit değildi. Araçtaki makine çalıştıktan sonra çöpler ezilmeye başlamış, temizlik işçileri de vardiyanın sonunu gelmesini bekliyordu. Daha önce yaşanan bazı dikkatsizlikler bazı temizlik işçilerinin görevine son verilmesine neden olmuştu. Temizlik işçileri makine çalıştırdıktan sonra içeriden bebek ağlamasına benzer bir ses geliyordu. Adamlar çok şaşırmış, hemen sesin kaynağını aramaya başlamışlardı. Adamlar önlerindeki çöpü kaldırdıkça ses daha da çok yaklaşıyor ve adamlar daha da çok heyecanlanıyordu. En sonunda karşılarına ağzı kapalı bir poşet çıkmıştı ve o poşetin içinden değişik ve tuhaf sesler gelmeye başlıyordu. Heyecandan yerinde duramayan temizlik işçileri bir yandan korkuyor, bir yandan da poşeti açmak için sabırsızlanıyorlardı. Ve bunu yaptıklarında gördükleri manzara karşısında hayatlarının şokunu yaşamışlardı. Gözlerine inanamayan iki adam poşetin içinden siyah bir kedi bulmuştu. Kedi şans eseri orada değildi. Biri kediyi poşete koymuş ve ağzını bağladıktan sonra çöpe atmıştı. Kedi oldukça kötü durumdaydı, ancak onu daha da kötü eden bir şey vardı. Kedinin üzerindeki tüyler yıpranmıştı ve temizlik işçileri kedinin ne kadar zamandır orada olduğunu bilmiyorlardı. Fakat şans eseri kediyi eğer orada bulmasalardı kedi çoktan ölmüş olacaktı. Sırada kurtarmanın ikinci adımı vardı. Temizlik işçileri kediyi alıp bir veteriner kliniğine götürdüler. Kedi çöpte kaldığı süre içerisinde bazı kötü kokular yüzünden ciğerleri dolmuştu. Messi adını verdikleri kedinin ciddi bir sorunu yoktu. Fakat aşırı derecede su kaybetmiş ve bitkin haldeydi. Belli bir süre tedavi gördükten sonra kendine gelen Messi bu süre zarfında oldukça sabırlı davranmış. Bu olay sosyal medyada duyulduktan sonra insanlar Messi'yi çok sevmiş ve onun için bazı bağış kampanyaları başlatmış. Kısa sürede popüler olan Messi de sahiplenerek güzel bir hayata kavuştu. Buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız köşede videoyu beğenip takip edip yorum yapabilirsiniz.